Lakha 11 Langpher constituency keparlo Barilong Longchap Ingleng arong arat atum pen rat ameipi kachingki kachethan amei kepadopon. Bangso Barilong Longchap Ingleng arong ahavar along EM Madhuram Lekthe kahumri kedam ahut haladak havar arat atum pen aning arong chipipon rinti. Langpher constituency keparlo Kepha Phihup ahavar Barilong Longchap Ingleng arong along Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe kahumri dam. Bangso along EM Lekthe asongho halabangso Kepha Phihup Barilong Longchap Ingleng arong ahavar along kethek damlong ateng pen alangli pinan sai amo keklem ponji aphan lamchak chipi tekang. Lapen Patra Disa pen Barilong kedam kevang atovar kecheleng kemesenji aphan prapjin pen tovar semar ponpo pusi ningjepon. Lapen haladak lo kacharli school ahem kemesen kavedet ajok local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe alangli non nangkeleji ningkan kimi Arkoi achiklo angbong school ahem kemesenji aphan kimponpo pusi ningjepon. Lapen Barilong Longchap Ingleng arong ahavar arat atum aning kangsam pen kedolong pameji aphan prapjin pen longle patta nangpiponpo pusi EM Lekthe asongho pen lamchak chipipon. Lapen Anganwadi Center ahem sitame prapjin pen kimponpo pusi EM Lekthe asongho pen ningjepon. Lapen non Matijong achiklo angbong prapjin pen SGB bahini abangphu atum aphan EM piponpo pusi lamchak chipipon. Bangso along Northern Forest Range Phonglokpet along Ranger Sarpo Ingti Kathar ahin pen forest alongle along koson pensi kedo kethak nangjima lapen forest alongle along koson pensi patta kelong aron kedojima aputhak rat aphan klardak alamthe than pachinipon. Lapen bangso ahavar along prapjin pen longle patta longponpo lapen forest atum ahin pen prapjin pen longle nang survey po pusi Ranger Sarpo Ingti Kathar ahin pen ningjepon. Bangso Barilong Longchap Ingleng arong along Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe pen kahumri kedam ahut amei along alhi sarpo aman apeng pen kachetongdun Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe, Hemsing Teron Bakula Municipal Board Chairman, Langpher Karbi Rong Asar amaiphu Hemari Bey, kongchunbang Babusing Tokbi, Langpher Karbi Jutang Asong amaiphu Kehai Timung, Robiram Tokbi, Ward Commissioner Jonaki Lekthepi, Raju Terang, Bijoy Hanse, Pranjal Sharma, Rosmi Teronpi lapen Barilong ahavar Rong Asar atum do-an lapen Barilong ahavar arat atum chetongdunsi bangso amei along ardi chipidun pen ning arong chipidun rinti. Forest Right Act kosonsi ilitum ladak reserve forest, ladak nanglitum ladak langlo, dak abangke Gati Reserve Forest pusi pangdaklo. La arjiding lo la kapangdak ta. Halaso kapangdak putame dak rong do tahai lo mane. Tebonsa monit atum abang kosonsone bang officer so kosonne klem ne, hala council kedo kosonne klem chinidundedetlo. Sami halaso abang non declare detlo. Declare det amat pini arni anta laso abang ilo plus anke wildlife sanctuary ta paduk ponkoklo. Labangke nelitum ta sakuri si kachoklem pote ma, nelitum ta aron ateng kisuman dam nangkok pilo. Lasi laso pen lahai akesung keboi non latum actually ke Marat Longri ta ho wildlife sanctuary. Lapen pilo ko la, non la reserve forest. Laso arlo ke aron et pen ladak abangke, ini aphrang aron ke pini ateng ke, monit ta ave, ya ta ave pusi kehoksi, laso abangke pini declare detlo. Tebonsita, halaso koson nonke government non pini ne, halaso abangke British policy atum nangthan. Puver je ili kedo kethak adim ningke thirthip phelang. Kedo kethak long pameji aphan ta arjap thip longlelang. Anke lason havar along abangsi sorkar aphan ka-oppose dun, sorkar aphan kasorsar dun, lapuson abangke ilitum kevangji ani ta klem nangne. Ning arlo alam lake nanglitum aphan nangchinine, ning arlo chibi la nelitum nangthupe. Neli isi aphurkimo alam nangthanji, ilitum Karbi along laso alam do, ihut isi Samsing Hanse minister charibom ahut. Ilitum a-Karbi lo Samsing Hanse ke. Pini anta uve kimi lapen ke momo ta aning doji Samsing Hanse ko tangte. Alangli keklem kedam mepik. Kehang dunji ke dolong, kehang dunji ke ali, kehang dunji current, lapen kehang dunji school. Athe neli mang hi ma chong po we. Neli jongsi labangso area along pen political le ason lead longlo, lason pho ne pachunji, laso kemang abang. Lasi neli ke ahok alam, komane aphi neli dunde, candidate aphi vek nai, lapen candidate nephan nangchini nai, nemen netum nehem nephan nangchini nai, kali pulote. Athe pi apot ma, akenangsot ke candidate jongsi ninghang pulote nangpina kongdong, candidate jongsi ninghang ke pulote chunni. Laso alam nang neli chini pame. Kopi pilo ni sorkar pen nangkele tang ladak arong ke? Athe abang ke kapathu nangkok. Kisuman along ke mas lang me hai ke? Lang abang ave lang. Hanging bridge along ke palang cha. Khorsing Ingti pen Song Ronghang kachebong alongsi adang yok dunglem. Lake neli planning. Lason na longle patta hai do, longle patta hai do-iklo ma? Longle patta hai do-iklap lo ma? Patai thomkep ni kacheda. Lasi nekai ta rong kora hini agamra pen chenglok. Leader so-an thangthang pachinilok, sorkar pen aphere thangthang. Lasi non abang ke, neli ke, kedamtang, neli pen, neli ta president, Barilong along pen, asapso cheterek chelo, sita BJP hading to ida kali, lapen non kedobom EM hande, neli ke oil li. Lasi labangso pen si asapso ningduk dolo, je la-an rat aphan ne kangrum pen. Dolong ason ne palong pidun, ali ason ne van pidun, current nephan, forest ranger, ECF Ronghang, tractor ne pichek, DFO neliphan, chiklo ithon neliphan nangpakan. Nelitum ke jada chini kelo la mohila atum abang ke non la osomar atum school kedun kesung alamthe labangsi nelitum abang ke jaidun ikpo he. Lasi labangso school abang ke ladak nangkim ke nangkimpi-iklo. Ta amastor ave, a-bench ave, a-blackboard ave, a-school a-plaster ke ave, ajat ta ave, laso akesung ajoine si nelitum abang ke nanglitum along choningridun ke lapulo je kethe keding atum aphanta. Lasi non abang ke nelitum abang ke non amat ke school ke nang grant pi thekthe puvoiphak sitame non osomar inut banghini non abang ke ladak nangcharli pibom dolo. ME school, dak ME school master atum do inut banghini, alanglitum aphansi nelitum choningrisi non ako LP school, LP school along ta akehelo ke nelitum ke chopadun, padun thekthedetlo. Lasi nelitum aphan dak inut banghini vet sitame la keduk kelak osomar aphan ke nangthanpon pitha pusi nelitum abang ke choningrilo master atum aphan, lasi master atum abang ke nangkroilo, je lasi nangthanpi-ikbomlo non abang ke. Tame non abang ke kangniji a-bench ave, lapen hem pen le nangpadun le osomar aphan le nangpamatdun thomkep sitame hem nangkelelo te luthonglo, aduk abet ape ari sop keterlo, athe arum abang plaster kurire aduk abet saide. Lasi la anke lalo blackboard ta master atum ta non ME school master atum ke LP school along ke bang nangthanpi nangji pu choningridunlo, nangthanpi chotdunvetlo. Blackboard ke bang ta nangvanpi thekthelo mati. Lapen bench ajat aduk ave ta alangtum ke nangbonai pipelo, lasi non ke nelitum sarpimar atum mohila group atum ta nelitum chingvailo, pharo isi isi le nelitum churu chirung ra, bench haihui ta nelitum le chobonai ra le school along nelitum thona mang pulo. Lasi lata nelitum tangka chirunglo, kedo atum ke nangpi-iklo. Lapen kave atum ke nangpenlo mati nangkipipo, amatsi nelitum non anta pachun thekthedetlo. Lasi non la kethe keding atum aphan sitame la non kedin man sitame laso aningkan sitame kapasuliji aphan alanglitum pen thek pulote nangrap tekangtha pu alamlo. Student ke non ako ke bang thomkep phlikep abang ke doji. Oh, athe a-school ta la elongvetlo, bonsitame a-school nangkekim ke bang ko-an aningkan pen ne neli ta non herlang dak nangkele neli ta non herlang. Thekdunde, tame a-school le kekim ham ke theklongloklo, a-master ta ave, a-student ta ave. Anke bang dokok atum ke bang ha Bokolia ta bang private school ha, konat nene ta ha Diphu ta hona nene bang padun thekrailo he. Anke kavedet atum ke konatlo mati kapadun-ikpo ke. Laso kethekthe ajoine si lasi dak sar atum aphansi nelitum choningrilo. Je nelitum aphan dak LP school along ta, dak ke master do-olang apot, nanglitum staff do apot. Private ladak, solo LP school asomar ta nelitum chevan-ikpo, inut banghini aphan nangtum nangthanpon pitha pusi alangtum nangkekroi si nangthanpiponbom. Master si avelo, malone master ta chininelo. inut ta nangthanpo alom o po, master ta konat natlo ne chininelo. Anke asomar ke ihin ta hoihoi, ihin ta hoihoi pon hok ta phophelo. Lasi non lasi la ME school master aphansi nelitum choningrisi alanglitum kroilo nelitum alam. Lasi alanglitum si non nangthanpi ponbomlo. Tame non ke bench ta ave, asuki ta avelo, a blackboard ta avelo, a table avelo, adim ta plaster ekdom lapu masi aduk pen aduk yat le he. Non ik-e la. Oh. Non EM ta han sitame non kethe keding atum le dovang pusitame non than un-e ta la-an avelo nelitum ke. Tovar alam ta kali, ha dolong alam pu ta kalilo. Mat ladak, pine, longle patta pu alam ta kalilo, nelitum abang ke la school. Labang ke, ha labang kethek atum abang pudun ikpo. Nelitum ke la api apo atum abang ke la school abang non nangpame pisenji aphansi nelitum abang choningrilo. Ni labangso amei kopipi amei lo lapen kopipi si mane chingki than pon. Dak neli nangkehumrilo. Jate kepaphi hup Langpher along kedamlo pulo tangte, pu Pharkong Abi, Ruirelangso, Barilong, Longchap, laso area henlo, paphi hup area lo. Lasi neli kaita inglong ari, mate inglong along kedo, ilitum akhei along ano abang ke neli kaiketa kaphuriji aphan ning hangpik. Lapen ke neli ladak pini si kevang chenglang kedamlo pulo tangte election ahut kevang lahai abang ke ketong kesar mo so abang chinine tanglo. Lasi pini chevanglo, dak arong arat atum je manghu mangram lapna pu lahai kematha pen ajoksi neli dak nanghumrilo. Lapen ke ladak kedo kethak kethirklongji aphan rong asor atum aphan isi mesen ning pathe tekang alamthe neli lam chakti pi tekanglo. Lasi neli kaita puver, ilitum kepaphi hup along kedo, mate ilitum keduk kelak arat atum jasemet abang ke mane ning churung tekangpo, yatpo, anke sorkar ado atum aphan pangton unpo, pangthit unpo, pasor sar unpo, jo lahai ta dodo, athe ilitum ta inglong aso lang, methang si chini lorlo. Lasi laso bostu abang klem nangne, lason klem nangne. Ilitum sorkar along si cherap chetodun nangji. Ale kelongji aphan, mate ilitum kachingthur nangji aphan pulo tangte, ilitum keduk vo akhei pinang lang pusi, ilitum sorkar along masi dodun thip nangji pusi neli ladak kedo arat atum aphan ta neli than tekanglo, pare tekanglo. Mane political asong atum abang ke methang ale aphan abang ke than tap than tu kedo. Ta laso bostu abang ke nanglitum mathadun pamenon. Je non helang ilitum sorkar along ke charidun long ladak, Karbi Anglong Autonomous Council EM pu hisap abang ke nonsi ilitum ke charidun long, ilitum ke chingonai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang Langpher arat aphan isi thetan aman nangkepiklo, isi kajinso kedo ajoksi non ilitum aphan EM nangpiponlo. Lasi neli sitame kepaphi hup area abang ke ansose mesen pado pathak longji aphan abang ke neli klemponbomlo lapen matha ta mathaponlo. Dak tovar ave, mesen school hem ave, lapen ke ladak kepathu osomar atum apor kepadamji adim lapuson ta avelang pusi neli lahai kadokave thekpon longlo. Si lahai isi isi kepachunponji aphan neli mori ponpo. La-anchot lo, akaprek alam ke ave. Ilitum dak forest ranger akehai atum ta nangdunlo. Forest along mate reserve forest along kedo kosonsi Forest Act aron ateng pen, forest village aron ateng pen kedo kethak longji ma lahai aputhak alam ta ranger akehai rat aphan klardak than tekanglo. Pini nelitum dak party lapuson alam kali, je rong asor atum aphan cheroktok mesen kedodun thekji aphansi nelitum pini ladak nangchihumri. Kedamtang arni alam ke, jote mane APHLC atum ladak me nangbi pen, penang an chepa-okdunlo pu. Laso result pilo sa nangli pini chelong ladak nang. Kachinine apot pini nanglitum theklonglo. Do-an vanglaplo. Lapen ke dak rong arat atum methang, rong asar atum methang ta pulo. Je lahai ke kachinine apot. Lasi mo pen neli pulo ke, itum akhei along abang ke kachesorsardun along mate government aphan kechari along mane kasorsardun abang ke itum thekse. Laga mutin along atum. Sitame non abang ke ilitum dak kedo arat atum aphanta ilitum nongno jono, ladak nongno kejo tekangji aphansi alanglitum nangklem. Ako alanglitum aparty abang ke la Karbi arong along hedi kepaphinei arong rong along meeting dampo, rong asor atum ke lu mati di, kethekthe si ke-ong muna pon atum aphan di aning pachuteng nangpo yat po jo lason. Sa pini ilitum dak klardak theklonglo, lapen ke ladak jitu kechari pon a-leaders atum methang ta klardak alam chethanlo, lahai ke kachinine apotlo, lasi kevangji arni abang ke thang problems avelo, kaitengsi dothip thakthippo, sorkar kopima laso alongsi nangdodunpo, alanglitum abang. Komo pen nimarli atum chethan dak school ke kangni adim ave, master ave pulo si laso aphuthak nangli kopi laso neli ke chingki chethan ponlo. Neli lam ningje thanelo. January chiklo lo pute neli ladak office. Hala, kopilo pu ta ho, ICDS a-center Phelang hem si di aphan nanglitum paklanglo. Phelang hem lang. Lasi laso ICDS ahem ta neli CM sir pen chingki chingvaipo, ladak tame ICDS ahem kekim piji aphan neli lam chaktik pitekang. Pini lahai nangkelangji aphan si neli kevang ke. Kali jasemet la LP school, ME school abang san mo pen nimarli atum school alam ta neli thanlo ke. School la kimpipo pulo ke. January lote neli ke kimpipo. Ladak non ting amukha ave, ahem ke mesen lang hedi. For temporary neli mesen ladak renovation mesen scheme neli dhuri pipo, desk bench amukha tame neli klem pipo. La ME school abang ke venture pusi pu he. Methang jongjong mane osomar atum aphan athek nangpo lason venture school di kachekhuli. Lasi lahai tame langpon bom na. Sir, Langpher along hemso ketangte do alam thepon labangso aputhak pisi initiative pen hemso alam neli parnisi ta nanglitum la media hoi pen neli theklonglo. Pini Henru Abi pini pini di. Lapen kaprek ahavar along dolang sir. Henru Abi ketangte ta. Ahavar along lapuson dopo. Seta laso ahem abang hedi neli ta hoso ke chinine delang mati di. La hala Lumbajong Development Block pensi labangso ahem kekim pusi neli ta bang along katdusi nangthan. Lasi laso ahem abang ke mane forest area along ido hala kabi pinpin atum aphansi kekimpi pusi nangthan he. Lapen ke jongsi ketangte do, lapen aphi non akimi kimbom along jongsi tangte de jadet pulo tangte lake neli si action enpo. Lai matha nangnelo. Masi patangte ma lake action enpo lake. Laso aphrang kopi koson ne labang ke neli chinine, knowledge ave pulote neli klem thekthedetji mati di. Seta neli knowledge kedo ahormu an abang ke mesen pen ke paklem ponji aphan neli bor-i ponpo.